le, le, le. Ale, ale, si le, le, le. Ale, ale, si le, le, le. Ale, ale, ale. Si le, le, le. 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 Bonswar, deza nou'n ariv trwazyenm lazournen sa 10yenm Zwe de Zil e avan al pli lwen, ankor enn fwa, mon felisitasyon pour Felicity Passon ek Samuel Rossi, le de premye atlet pour ranport meday lor pandan sa 10yenm Zwe. E zisteman, se ankor en nazer ki'n ranport meday pour Sesel okour dezyenm lazournen. Dan basen nazer Côte d'Or avek en letan vreman, vreman fre, nou bann nazer pa'n ezite, zot in donn zot tou pour anmenn ankor loner pour Sesel. Se Felicity Passon ki'n ankor enn fwa ranport meday lor Sesel, sa ti dan levennman 50 met naz par lido. Passon i fini avek letan 29.47 segonn, ki osi en nouvo rikord, ki fer ziska la in etabli li de nouvo rikord dan sa Zwe. 47, alors que sa coéquipière, en 2015, sa coéquipière Alexis Laird s'était imposée en 29 secondes 48 et elle, elle était troisième. Ça fait une petite, enfin, une belle revanche donc pour Passon. Dan foutbol, bonn nouvel, parski lekip i dan semifinal. Ozordi, lekip i reisi fer match draw kont Madagaskar. Mon rapel ki dan zot premye match, Sesel ti kit lo draw 1-1 kont Moris. Donk, rezilta draw ozordi i fer ki bann zwer lantrener Gavin Chan i sorti dan staz group avek 2 pwen. Ti ankor golkipa Ian Akon ki ti ero Sesel ozordi. Apre son performans ekselan kont Moris Zedi, sa golkipa Digwa ti ankor demontre son abilite dan gol Sesel, kot non selman i pou kit bann Malgas alekar, me i pou osi tir en penalti pour fer sir ki Sesel i boukte en plas dan semifinal. Dan basketball, malerezman, i annan move depar pour nou lekip zonm. Ozordi, zot perdi zot premye match group A, 79-56 kont Madagaskar. Donk, sa rezilta i fer ki i vin pli difisil aprezan pour lekip kapab sorti dan staz group. Zisteman, nou koleg Georges François ek cameraman Willy Slim ti kot zimnaz Phoenix, landrwa kot bann konpetisyon basketball pe deroule, e zot annan sa reportaz pour nou. Pour lekip Sesel an ble, zot ti'n zwenn Madagaskar, vis sanpyon an Zwe de Zil 2015. Donk, dan lespri, sete pour fer en viktwar pour kapab gard zot sans dan sa Zwe de Zil. Selman, la, zot pou bezwen fer sir ki zot pas byen, parski devan zot, lot lekip ki kapab met lobstak avek lekip Sesel, i pa lot ki La Réunion, sanpyon tit 2015. En premye kar vedir enn ase pa tro mal pour lekip Sesel, kapab dir en pti pe dan zwe, la 18-11 an faver Malgas. Me dan dezyenm kar, ler ki Sesel i perdi en pe dan defans, la les bann Malgas byen drwat, sirtou lo bann zwe 3 pwen, 24-17. Dousman, dousman, lekar pwen i konmans kit lekip Sesel. Pa drol pour vwar sa lekip an rouz met sa lekip Sesel anba bokou presyon. La les Malgas domin sa lot 10 minit zwe. La zot arive fer skor vin 33-19. Keksoz pa pou ditou byen pour sa lekip Sesel. Vreman difisil pour vwar lekip anba bokou presyon. Ankor pa kapab sorti la, sa lekip an ble bloke dan tou departman. Boul gate, ti pe gat en pti pe zwe sa lekip Sesel, les Malgas solid dan tou departman, 44-26. Sa lekip an rouz konfortab dan zot zwe, zot ankor pran sa trwazyenm kar, 57-32. Vedir la, depi la, rankont donnen pour bann Malgas, parski dan katriyenm kar, fasil, lesansyel ti'n ganny fer, menm si Sesel i krwar zot menase pour zot kapab retourn dan sa rankont, me tou ti pe ski dir lo bann dernyen moman sa rankont pa sanz nanryen. La kot sa rankont basket i konsernen, Sesel i tonbe dan sa 10yenm Zwe de Zil, zot perdi dan zot premye match, 79-56. Anyway, mon dezapwente akoz nou game plan ki nou'n travay lo la, e i pa'n vreman marse konpletman, defansivman, e even dan latak osi. Nou pa'n, setadir, letan nou antre dan sa match, konmsi nou pa'n antre ek sa konfidans ki pour nou al kraz Madagaskar, Madagaskar enpoz son zwe lo nou e nou pa'n kapab sorti ladan. Ya, me selman, anyway, tournament pa ankor fini, nou'n perdi en match. I reste nou en match tough avek La Réunion. E definitivman nou bezwen al all out pour nou al zwe ek Réunionnais. Zisteman, Réunionnais la, nou konnen, nou'n vwar zot, i pa ankor lenkyetid lo performans? Zot annan grander, e zot teknikman bon, me selman nou si nou aziste enn de keksoz dan nou kanmenm, sirtou defansivman, mon krwar nou kapab match zot. Dan beach volleyball, ozordi ti en zour spesyal pour zwer Seselwa Henrico Ernesta, ki ti pe selebre son laniverser. Sa menm si son lekip i perdi 2-0 dan zot premye match kont La Réunion. Nou lekip fanm osi pa'n kapab fer pli byen, parski zot osi zot pou perdi toulede zot match lo sa skor 2-0 touzour kont La Réunion. Me toudmenm, sans Sesel pour kapab ariv dan staz final sa tournwa beach volleyball i ankor la, parski zot kapab ratrape si zot fer viktwar dan zot bann prosen match. Happy birthday to you. To me too. Happy birthday to you. To me too. Happy birthday to you, Henrico. Happy birthday to you. Hip, hip, hip. Wi, Henrico. Henrico, ozordi ou laniverser, petet pour zwe en game ki petet pour ki ou pe pran li? Mon pa konnen, mon ti'n bliye, mwan, zot ki'n fer mon mazinen. Mon pa konnen, mon ti anvi win konmsi pour mon laniverser, me selman vin koumsa. Arete. Ki reste pour fer la, reste lazournen la-o? La reste lazournen, al lo kan, pran lunch, relax, taler nou a vin donn nou lekip fiy sipor. Apre nou tourn ankor lo kan. Bezwen relax, akoz nou pe zwe toulezour, demen nou annan de match ankor. Nou zwe bomaten, apre nou zwe apremidi. Se sa beach volleyball. Wi, Henrico Ernesta ki ti pe selebre son laniverser ozordi e son koleg Danny Marie ti pe ekspekte en viktwar dan zot match kont lekip A La Réunion ki konpri le de frer Germer, Maxime e Raphaël. Me ti en match kot bann Réunionnais ti bokou pli siperyer ki pour nou. Premye set dominen par La Réunion ki ranporte 21 o 14. Le de zwer Seselwa ti pe ekspekte fer pli byen dan dezyenm set, me sa pa ti le ka. Malgre ti annan bann bon moman pour nou lekip tanzantan, me sa pa ti ase. Ti ankor dominasyon bann Réunionnais ki osi pran dezyenm set pour viktwar 2-0. Wi, definitivman, i annan keksoz nou ti kapab fer pli byen, akoz dan tou match, zanmen i annan 100%. Alor, nou mazinen avek lot match la, nou ava kapab kominik pli byen, nou ava kapab fer pli byen. Apre tou, nou premye match. E mon mazinen, la nou bezwen fini antre la. Nou pa ankor tro antre ki mannyer, an plis nou pe zwe bomaten, letan, klima, tousala. Me selman, mon krwar i pa ti en move match, La Réunion zot bokou pli bon ki nou taktikman, teknikman, zot annan plis teknik ki nou. Apre zot abitye partisip dan bann pli gran konpetisyon. E nou, i fer premye fwa nou zwe ansanm osi, malgre nou'n met ansanm pour en pe letan, me selman nou a get lot match. Bon, mon pa war nanryen ki'n arive, selman i mank nou en pe teknik. Apard sa, mon krwar lot match nou a kapab fer en pe pli byen. Nou lekip A ki konpri Gilly Bijoux e Jerry Lozaik osi pa ti fer pli meyer kont lekip B La Réunion ki ti konpri Fival e Frangel. Pour zot osi ti defet 2-0 dan en match kot sete mank leksperyans konpetisyon ki ti kout nou lekip en defet. Donk La Réunion i ranport rankont kont Sesel lo skor 2-0. I pa ti tro mal isi, annan en pti pe pli teknik ki nou, vreman, i a vini ni. Ya, enportan zot en pe teknikman pli bon ki nou. Selman nou, nou a limite lo net, i pli siperyer ki zot. Sel problenm se nou bann teknik ki'n kout nou ser. Wi, nou mwens teknik ki zot. Ki meyer pour lezot forward, pour lezot match ki annan? A demen nou a get sa lot. Mon ale, si mon krwar nou zwe en viktwar la. Well, mon remarke ki laplipar lekip in byen prepare. Selman nou zis, letan nou vini demen, zis nou rod en win, kar ki nou dan race. An tou lo progranm ozordi, ti annan set disiplin sportiv, parmi ti bisiklet, Kot la, lekip Sesel pa'n kapab defann zot meday bronz kont lamont par lekip ki zot ti ranporte 4 an pase dan zwe ki ti fer La Réunion. Dan sa lakours 38.6 kilomet ki ti fer Côte d'Or, Sesel in selman kapab fini dan katriyenm pozisyon, me toudmenm lantouraz lekip i dir ki zot dezapwente avek serten problenm ki zot in rankontre avan sa lakours, sirman bann problenm ki i dir in reflekte dan zot performans. Ahmad Arissol, Dines Oredi, Dominique Arissol, Jean-Yves Souyave e Christopher Jerry ti bann manm lekip Sesel dan sa lakours kont lamont 38.6 kilomet. Deza lo konmansman, lekip ti pe rankontre serten difikilte. Akoz bann bisiklet nef ki nou fek gannyen, in vin ganny mont isi akoz nou ti fek gannyen. Manrmay pa'n zanmen train lo la as such. E zot osi, nou pa'n ganny sans kapab fer meziraz normal, akoz nou'n ganny tar, nou vin fer li isi. E nou ti bezwen bann serten zouti enportan pour mezir li. Zis avan lakours, tou manrmay in ganny demande pour reset bisiklet e ou kapab konpran sa. E dan plas letan sofe, manrmay pe reset bisiklet. E dan tou nou training, nou pran nou lesofman, sete 30 minit. Letan ou regarde prezan, manrmay in esofe forse 4 a 5 minit. E anba presyon zot tou, lo sa nouvo setting, tou keksoz in sanze, ki i zwe gran rol, akoz sa i pa en road race, i en time trial. Lakours ti deroul dan zalantour konpleks sportif Côte d'Or, en parkour plizoumwen plat, me avek enn de monte. Avek Maurice gran favori pour ranport meday lor, target lekip Sesel sete pour omwen fini lo podyonm. Akote Maurice, La Réunion e Sesel ti osi annan Madagascar, Mayotte e Comores. Batay pour meday lor ti reste sirtou ant Maurice e La Réunion. La Réunion ti antre dan 47 minit 36 segonn, me sa ti selman garanti zot meday larzan. Meday lor ti al pour Maurice ki fini dan 47 minit 6 segonn, byensir byen apresye par zot bann siporter ki ti'n desann an gran nonm kot laliny finisyon. Sesel ti selman kapab fini katriyenm deryer Madagascar, zot letan 52 minit 21 segonn. Nou lekip i rat meday bronz par selman 14 segonn. Sa kont lamont li menm li, nou konmanse, ti ase normal. Selman ler nou ariv dan preski konmansman parkour, ti annan en pe divan. Me apre, nou'n esey maintain sa, kit lekip konpak, be apre, en defayans, nou'n perdi enn, nou premye kourer. Apre, nou roule ankor, nou perdi lot dezyenm. Selman apre, nou esey reste konpak, kan ti annan de pti misunderstanding dan pe roule pour nou fini. Selman, nou eseye parey. Zot in perdi Ahmad, in dekoraz zot en pti pe kwa? Well, i pa'n dekoraz nou ki mannyer, selman ti kapab donn lafors pour kapab met plis roule ankor, ti kapab fer ankor en pe plis segonn ankor, kekfwa ti ava ganny bronz. Parey ou'n kapab swiv, sa 10yenm Zwe de Zil ti ofisyelman lanse yer pandan en seremoni ki ti al pour plis ki 3 erdtan. Prezan ti Minis Dezinyen, Madanm Macsuzy Mondon, ki osi responsab pour spor ek lazenes, ensi byen ki Prezidan SOCA, Antonio Gopal, ki osi Prezidan KIJ, Komite Enternasyonal de Jeux. Zisteman, nou lekip ti rankontre Msye Gopal apre sa seremoni louvertir. Mwan, mon lekspektasyon se nou pou fer byen. Me ler mon dir nou pou fer byen, i pa vedir nou pou ganny zwe. Akoz ozordi, personn pa kapab dir lekel pou ganny zwe. Parey mon'n fer sorti dan mon diskour, parski tou bann dimoun nivo in monte. Ou konpran? Parey letan mon ti Sesel, ti demann mwan konbyen preparasyon i ete, mon dir, nou pe prepare, lontan nou pe prepare. OK, letan ou'n mansyonn lekip foutbol, personn pa kapab dir lekip foutbol pa'n prepare, parski tou sa zwe ki annan, preski tou le mwan, lekip foutbol in zwe en zwe enternasyonal, OK? Bann sport endividyel, toultan zot dan mouvman, toultan zot pe partisip dan konpetisyon, OK? OK, petet, mon toultan pe dir pour dir en pti pe defayans kot volebol i konsernen, en pti pe defayans kot basket, me zwe i ankor pe zwe, nou pa ankor konnen ki pou arive. Akoz lekip pou prepare, ou bezwen letan. Me endividyelman osi ou bezwen letan. Me endividyelman, nou pare. Me pare. Sesel i pare, me selman i annan lezot osi ki pare. Prezan sa nou pa konnen. Ler zwe pou fini, nou pou konnen lekel ki'n pli pare, pli prepare pour sa zwe. Ou war? E anmenmtan, nou get popilasyon. Menm si nou Sesel, nou dir nou pa devret per popilasyon. Wi, nou annan kapasite pour nou pa per popilasyon en pei. Me ou pe fer fas avek sepa konbyen milyon dimoun Madagaskar, 1.3 milyon dimoun Moris, oke? Tou i pli gran, tou sa bann zil i pli gran ki nou. 250 000 Komor, tou sa la i pli gran ki nou, ou konpran? Me mwan osi mon pa krwar dan kantite dimoun, me kantite dimoun osi i fer en lefe. Vwala. Alor, bon, nou, i depan ki kalite progranm nou le fer. Si nou le progranm pour dir, be, nou annan, sorry, nou bezwen en planning ki, alor, nou anvi ganny zwe, nou bezwen en planning. Nou le ganny zwe meday olenpik, nou bezwen en planning pour li, ou war? En pti pe koumsa. Etan konman Prezidan KIJ, osi konman Prezidan SOGA, en pti pe i annan bokou konsern, sirtou lo kote akreditasyon pour sa enn zwe, kot nou'n osi aprann ki menm ou, Minis osi, pa ti ankor ganny zot akreditasyon ziska ozordi. En pti pe, ki ou annan pour dir lo sa? Bon, i pa konmsi i en problenm, me selman mon pa war li en gran problenm. I annan en problenm avek, zot in ganny konplikasyon avek zot teknik ki'n donn zot retar. Me bon, ozordi louvertir, me mon'n gannyen, konmsi mon'n nobou gannyen. E konmsi, parfwa dan ler, dan tou zwe, ou sey tou sa ki ou kapab, me i annan keksoz ki mal marse. I pa vedir ki lorganizasyon i pa'n fer keksoz byen. Me i enportan osi, letan ou pe demann mwan kestyon kot en keksoz ki'n mal marse, me letan nou'n vini, nou'n byen resevwar, e landrwa kot nou reste i fantastik, e konmsi bann atlet i byen manze, e i nobou pe train byen, e i nobou fer son konpetisyon byen. Konmsi sa bann bon bout. E zisteman, an parlan atlet, i annan pwennvi ki pe dir sa fwa si napa vilaz zwe, me bann atlet pe reste dan diferan lotel. E la pe annan diferan reaksyon kot i annan pe dir ki wi, dan en kote i en bon zafer, kot atlet si oule i tant pour zot focus lo zot sport, me dan lot kote zot pe dir ou koumsa pour dir i pa en tro bon zafer parski dan lotel ou napa kontrol lo atlet, bar i ouver avek nenport ki, donk i napa en pti pe kontrol. Ki ou annan pour dir lo sa? OK. I vre konmsi nou napa en sel vilaz kot tou atlet i ansanm, tou atlet an zeneral, en. Me si ou demann sa bann kestyon avek atlet, eski zot war sa en problenm pour zot? Zot dir ou non, i pa en problenm. Parski, OK, mwan mon pa avek atlet Seselwa, me selman kot mon ete, lekip Komor antye i la. Mon war zot, zot pe byen pase, zot manze byen, midi, ler manze, ler aswar, ler pour manze, zot manze konmsi i annan dabondans, e zot manz byen, e zot pe train byen, e zot pe compete byen. OK? Prezan, sa vilaz ansanm, i nouvo pour nou, ki ou napa en sel vilaz. Me letan nou get bann lezot konpetisyon, bann sanpyona ki annan en sel spor. Par egzanp, ou get World Cup foutbol. E koumsa i ete. Bann dimoun i reste dan lotel. Wa? Me la i en nouvote. Mwan, si ou pe demann mwan kestyon, kekfwa ou demann bann atlet, mon pa tro krwar ki atlet i pe konplent zot landrwa reste, oubyen konbyen zot pe reste. Kekfwa zot pe konplent zot pa ansanm. Me selman, ideal pour fer konpetisyon. Parski zot dormi byen, zot manz byen, zot napa sa traka manze, akoz sa ki enportan kot zwe i konsernen. Konmsi ou nobou train, manze, fer ou bann keksoz, ou napa sa bann konplikasyon. E mon pa konnen si zot pe konplent transpor, me selman mon pa war konplent transpor, mon war zot pe byen, byen, byen fer. Eski pou en keksoz ki pou reste sa, oubyen a lavenir pou annan vilaz zwe zis pour sa enn? Non, i pa neseserman i pou koumsa, parski mwan letan mon'n vizite, ki'n arive tou dernyerman, mon'n an mouvman, parski mon'n al vizit Maldiv, avan mon ti vizit Komor, mon'n vizit Madagaskar, konsernan lekel ki pou ganny zwe. E zot tou, zot in montre pour zot pe fer vilaz zwe. Konpran? Ki'n arive kot Moris i konsernen, parski mazinen pour dir Moris in ganny sa zwe zis 2 an avan. Ou konpran? Me pour fer en planning pour al fer en vilaz. Parski Moris, avan sa, toulede zwe ki Moris in fer, in fer vilaz zwe. Me anmenmtan, i en nouvote pour nou. Ou konnen, dimoun i kapab fer serten kritik. Me selman i pa neseserman ki sa ki pe arive, ki bann atlet, zot pa ansanm, Ler mon dir pa ansanm, sa vedir tou lekip ansanm. Me selman lezot pa war lezot atlet. Me sa pa anpes zot zwenn lezot atlet. Konpran? Isi en nouvote, me selman dimoun i annan pou en keksoz pou dir, me selman i pa neseserman en problenm pou zwe. E zisteman, sa seremoni louvertir ti enn ranpli avek bokou kouler e son tenm ti santre otour kiltir morisyen avek zot fason viv e ti swiv par en spektak lalimyer. Se zisteman avek sa bann zimaz ki mon pou kit ou, me antretan, mon a dir ou pas en bon Dimans e zwenn nou ankor demen pour plis aktyalite Zwe de Zil isi Moris. Pour suivre, nous avons nos talents de Seychelles, l'île de Paradis, Agnès, chef de délégation, Monsieur Elie Mikoc, chef de mission. Ovation pour nos talents de Seychelles. Qui ont fait la fierté de l'île Maurice tout au long de leur carrière, médaille d'or dans tous les stades du monde, non seulement aux Jeux d'Afrique, mais à Monaco et dans d'autres stades. Marie-Laure. Les 10e Jeux des Îles de l'océan Indien. Bon, en bon pe spektak. Konmsi mon vwar en bon pe preparasyon zot in fer ladan. E mon krwar bann atlet zot in egeye, piblik osi in byen trouv li sorti byen. Pa move, selman lapli in gat en pti gin, sirtou lo dernyen bout, bout pli favourite, bout pli bon. Lapli in gat en pti gin, selman i ti ase oke. Ti lelele, ale, ale, ti lelele.